tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo sinabantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunanda. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Haleluya. Nagomba mvuge gatonyi icyumvisho dufasha guserebra neza Pasika. Hariho rezo imwe nyamukuru ikomeye cyane isumba n'izindi zose twovuga, nuko mu gikorwa Yesu yakoze ku musaraba havuyemwo yuko ubuzima bwiwe bucika ubwiwacu. Nitworonka iyindi teme ikomeye cyane gusumba iyo kuvyerekeye insinzi canke ukuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Paulo yakunze kugereranya ibintu avuga ngo muyo tuvuga yose arotwa n'iri rimwe. Bano Imana ivyo tuvuga birasumba-sumbana. Kuba Yesu yarazutse akaduha ubuzima bwiwe, ibi birakomeye gusumba ibindi bintu byose twovuga. Iyi ni inyigisho iruta izindi nyigisho zose ziriho abigisha benshi bigisha ku isi. Kuba Yesu yaraduhaye agakiza, kuba yaraduhariye ibyaha byacu, uhora wibuka ko wahariwe ibyaha byawe. Ndagakunda cyane. Shatarahabaya. Ndakunda ko Yesu yambabariye. Ntitwari kuronka ikindi kintu kidufasha guharirwa ibyaha byacu. Ntitwari kuronka nta muri imvino yavuze ngo nta sabune yego ishobora kutweza ibyaha byakihari. Peu importe amasabune akomakomeye ahari. Murambona amasabune akuza kamatashe ku mpuzu zera, nibaza ko ari mu masabune akaze. Mugabo amaraso ya Yesu ashoboye kweza umuntu nka shereke, gushikaho yera gusumbya shereke. Ni ivy'igiciro rero kinini cyane kuba Yesu vraiment yaraduhari ibyaha byacu kandi akaduha ubuzima bwiwe bugacika ubwacu. Nibaza ko ari impamvu ya celebration dufise iruta izindi zose. Amen. Naimvuze ngo amen. Ariko kandi hari n'izindi mpamvu nyinshi. Iyo mpamvu ndazi maze kwigisha k'inshuro nyinshi cyane. Mugabo Pasika y'uyu mwaka Imana yampaye impamvu ikomeye cyane ngomba dufatire ko duserebe tunezerwe itujabukane ku yindi level. Pasika ikisigura nico nyene, isigura kurengana, isigura kujabuka. Tugomba twigishe ino nyigisho no munsi, witege kujabukana igukura ahantu hamwe igutwara ahandi hantu. Turi muri Pasika, ntushobora gusubira uko waje, ntushobora kubandanya ubuzima bwawe uko bwari buri kubera imwe ya Pasika hano hano. So nagomba tujane hariya mu kuvayo tugane ku mpamvu y'uno munsi yacu yo guhimbaza Pasika. Kuvayo 12 umurongo wa 36. Avuga ngo uhoraho aha abo bantu kurabwa neza n'abanyegiputa, babaha ivyo babasavye, uko niko binyagiye abanyegiputa. Imana ishimwe. Narumva amen zanyu ndacasoma kandi reka nibandanize some. Uhoraho aha abo bantu
kurabwa neza n'abanyegiputa, babaha ibyo babasabye. Uko niko binyagiye abanyegiputa. Imana ishimwe. Okay. Bani Imana mwemera yashize ku mutima ko iyi pasika yacu ya 2024 hano muri Rishengero ni pasika yo kurabwa neza. Vuga ati ni pasika yanje yo kurabwa neza. Iyi ni pasika yanje yo kurabwa neza. Haleluya. Somwe ati ni pasika yanje yo kurabwa neza mu izina rya Yesu. Inkuru nziza rero ni pasika yo kurabwa neza n'abantu beza, mugabo 2 n'abanyegiputa. Bibiliya yavuze ngo Imana ibaha kurabwa neza n'abanyegiputa. Naratangaye. Kurabwa neza n'abanyegiputa. Hey, aba esclave kurabwa neza n'abanyegiputa. This is too much. Now, nagomba some umurongo umwe kugira ninjire muri iki cigwa mu mwanya mutonya, hama tuze gufata akanya ko gusenga. Tujanera mu Kuvayo 1:5 na hanyene nyuma gatonyi 1 kamere ku murongo w'indwi. Ku murongo w'indwi haravuga ngo Abisirayeli bararondoka, baravyara cyane, baragwira, babigisata. Ijambo babigisata ni jambo rikomeye cyane. Buzura ico gihugu. Abariko bavuga igihugu iki cya Egiputa. Bagira iki? Buzura ico gihugu. Ku murongo 8, nuko muri Egiputa hima uwundi mwami atigeze kumenya ivya Yosefu. Maze barira abantu biwe ati raba Abisirayeli bahindutse ihanga rituruta mu bwinshi, riturusha n'inkomezi. Enda tubaronderere inama y'ubwenge kugira ngo boye kugwira bakazohava bifatanya n'abansi bacu, baramutse habaye intambara bakatugwanya bakava muri iki gihugu. Nuko babaha abo kubakebera ibikebere n'ayandi majambo. Nagomba mpere kuri uyu murongo kugira ngo ndabapartage ikintu nkemera ashize ku mutima. Mwese murazi histoire y'ingene Abisirayeli bisanze mu gihugu cya Egiputa biciye kuri Yosefu. Yosefu amaze kwisanga muri Egiputa, muribuka ko yaciye atumako se, atumako nabo bavukana, hama birivuga ngo umuryango wose wa Yakobo bari abantu bashika 70 bisanga muri ico gihugu cya Egiputa. Hama bisanze muri ico gihugu cya Egiputa, birivuga ngo ubwo bwoko Imana ibuha umugisha. Bageze muri ico gihugu hari ikintu gikomeye cyane cyabaye. Icambere bivuga ngo bararondotse, mu kurondoka baragwiriye cyane muri ico gihugu. So kugwira gusa, baratangura kudomina n'abanyegiputa basanze muri ico gihugu. Mwibaza abantu baje ari igitigiri gitonyi cyane, hama bagashika muri ico gihugu, hama Imana ikagitangura kubahezagira, bakarondoka ku buryo batangura gutera ubwoba abantu bimvukira ngaho babene igihugu bo muri Egiputa. Yari hanga rinini cyane. Mbwa bivuga ngo baragwira, barashishikara kugwira, barandanya baragwira, gushika babona ko bagereranije Abisirayeli ko baraba benshi gusumbya abanyegiputa. Muri ivyo niho hashaduga umutima mubi w'umwami w'ico gihe. Biritubwira ngo muri ico gihe hacahima umwami atigeze kumenya ivya Yosefu. Yani majambo atazi mbega ubwoko bwaje ngaha gute, mbega Yosefu yatumara iki muri iki gihugu. Bisanga ngaho umwami amaze kwima, arihweza araraba ingene ubwo bwoko buriko buragwira, araraba ukuntu bakomeye. Reka ndabibuse Abisirayeli. Bani Imana iri hanga rya Isirayeli, mwibuke kuva kuri Aburahamu, Imana yarabasezeranye ibintu bikomeye cyane. Yarabwiye ko izobaha umugisha kandi izobahezagira. Ni hanga ryahezagiwe mu buryo bukomeye gose, ku buryo Abisirayeli gushika n'uno munsi tuvugana
bari mu bwoko hano muri nosi bafise ubwenge butangaje, bafise ubwenge butangaje muri nosi. Ibintu bikomakomeye muri nosi nibo bari hejuru yavyo, nibo babikora. N'ubwoko bufise ubwenge vraiment bukomeye, abajuife barazwi n'isi yose. Mugabo si ivyo vyonyene, ni n'ubwoko bufise ingabire nyinshi cyane hagati yabo. Si ivyo gusa, ni n'ubwoko bwahawe umugisha ku buryo ibintu bakora biraprospera mu buryo bukomeye cyane. Alors ntibitangwe uno munsi, ni ibintu vyatanguye kera cyane. No muri iki gihe turiko turasoma ubu bwoko bwari bumeze gutya. Bwari ubwoko ubwa mbere bari benshi cyane, ubwa kabiri bari abanyamugisha ukomeye gose, ubwa gatatu bari bafise ingabire amatara atandukanye, icya kane bari bafise ubwenge bukomeye. Mbere bariko baravuga ibintu bubatse muri Egiputa, bavuga ibintu bikomeye cyane, bubatse ibintu bikomeye gose. Mugabo Bibiliya ivuga ngo haguruka umwami atigeze kumenya ivy'ubwo bwoko. Uwo mwami amaze guhaguruka, ikintu yagize yaratewe ubwoba n'ubwo bwoko. Mugabo acaravuga ati ubu bwoko sinobwirukana burundu kuko budufashije ikintu kinini ya cyane. Ati kubwiyomvo reka twige inama y'ubwenge y'ingene twobagumiza ngaha bakabandanya badukorera, tukabandanya duprofita ubu bwenge bwabo, ubu bwishi bwabo, umugisha uri ku buzima bwabo, n'izi ngabire ziri hagati yabo, tubandanye tuziprofite, Egiputa ibandanye ikomera. Mugabo icyo dukora, tubagira aba esclave, tubabuze kurondoka, tubabuze kubandanya bagwira. Iyo nama bumva niyo abanyegiputa, hama bacafata ubwoko bw'Abisirayeli. Ntibatanguye aba esclave, mugabo uhereye ico gihe baca batangura kubagira baja. Abisirayeli baca babaja muri Egiputa. Babaye baja, Bibiliya itubwira ikintu cyakwirikiye. Batanguye kubagirira ibikebere bikomeye cyane, batangura kubaha kubumba amatafari, batangura kubaha gukora ibintu bikomakomeye, kandi bakabikora badahembwa, bakabikora atakintu na kimwe nk'inyungu baronka. Bari Imana je gushika ngaha ndabonamwe akarenganyo gakomeye cyane. Akarenganyo ka mbere mbonamwo, we wibaze abantu Imana yahaye umugisha, abantu Imana yahaye ingabire, abantu Imana yagize benshi, yakomeje mu buryo bukomeye. Bivuga ngo gushikaho babaye igisata, barabaye abantu bakomeye cyane. Watungoye kare gisata yagize principauté, barabaye ibisata abantu. Bibiliya gushikaho batangura gutera ubwoba, itubwira ngo batangura gutera ubwoba abanyegiputa. Mugabo uwo mwami acavuga ati nitubahebe, mugareka duprofite izi ngabire bafise, duprofite ubwishi bwabo, duprofite umugisha w'Imana ku buzima bwabo, hama Egiputa ibandanye ikomere. Okay, Abisirayeli uhereye ico gihe baca batangura gusufra. Muri uko gusufra, abanyegiputa nabo babandanya bakomera. Bakomejwe n'iki? Bakomejwe n'umugisha Imana yahaye irihanga, bakomejwe n'ingabire irihanga rifise, bakomejwe n'ubwishi bwabo, babandanya bakomera. Mu yandi majambo, abanyegiputa batangura kwinjoyinga ingabire zitari zabo, bakomezwa n'umugisha atari uw'iwabo, bakomezwa n'umuhezagira atari uw'iwabo. Mwese muca mwumva umubabaro wari mu Bisirayeli, wari umubabaro ukomeye cyane. Icyo tuvuga ubuja barimwo si gusa kuba bari muri Egiputa batidegembya, mugabo n'ingabire zabo n'ivy'Imana yabahaye nk'itunga. Igihe Imana yaha umugisha ubu bwoko, yashaka ko uwo mugisha ukomeza ubwo bwoko. Ntiyabona Farao burya, ntiyabona Egiputa, yabona gukomera kw'iryo hanga rya Isirayeli. Mugabo kubera ubugunge bwa Farao, kubera ubugunge bw'abanyegiputa, bisanga bafise umugisha Abisirayeli batanezererewe, bisanga bafise ingabire atakimazi zibafitiye, bisanga ni benshi ntacyo bibamariye kuba ari benshi. Mugabo ivyo nyene suko atakimazi bifise, mugabo nuko ari undi muntu yubatse systeme muri Egiputa, acafata atangura gukomerera ku Isirayeli, atangura gukomerera kuri bo,
Alors icyo tuvuga ngo bari mu buja, ntibari mu buja gusa nkabo, mugabo n'ingabire zabo n'umugisha Imana yabahaye n'ibintu byose by'agaciro Imana yarashize muri bo, byose vyari mu buja, byose vyari bibohewe muri Egiputa, vyari ko bitungisha mbere abasi babo. Haleluya. Bari Imana igihe mweme yashira ku mutima rino jambo, yantumye iki kintu kuribera ingabire z'abantu ziriko zitungisha abandi. Nimuranyumva neza. Iyi pasika y'uno munsi sinzi ibyo waje witeze, mugareka ndakubwira ibyo Imana yaguteguriye. Iyi pasika y'uno munsi hakaba ari ingabire yawe iri mu buja. Bari Imana niwave yumvira ngo ba Farao baraheze, ba Farao baracyariho. Abantu bafise mind ivyumviro nk'ibi vya Farao aho mwisi baruzuye, bashobora gufata umuntu azi gukora ibintu kanaka bakavuga ati uyu muntu nitumwegezayo mbwa tugombe tumuprofite. Urazi ibyo baca bagira very simple, baca kurondera ka envelope gatonyi kato gusatisfeza mugabo kugira ngo baprofite ikintu Imana yashize ku buzima bwawe. Ubwo n'ubuja bundi. Mugana ngo ndababwire ko iyi pasika ari pasika kugirwa neza n'Imana. Haleluya. Now katabaya mwibaze nk'umuntu ejo kubantu twari turaganira ni haka karorero, ibaze nk'umuntu yabashoye gukora iyi telefone, n'umutekinicien azi gukora telefone nk'iyi, mugabo akaca yisanga muri izine y'umuntu. Uwo muntu aravuga ati okay, uzora nkore iyi telefone mbwa nzoguhemba amafaranga 500. Ndabaze bantu Imana, muri aba bantu babiri ninde ari karunguka? Nye nizine mugabo umuntu afise ingabire wewe ariko arakandamizwa. Iyo ni system nk'iya Farao. Mugabo uno munsi naje nizeye ko ariho ubuntu n'umugisha w'Imana uri kuri twebwe, ugomba ube libere. Ndavyibuka umunsi umwe vyarigeze kuba kuri Yakobo birivuga ngo Imana yamuhaye umugisha, muri bukingene yavuye kwase ahejeje guhezagirwa. Mugabo acaragenda n'uwo muhezagiro yisanga kwa Labani. Yisanze kwa Labani, Labani aramuraba hamara mukarikira avuga ati wewe ndakugize umuntu umworozi w'ubusho bwanje. Yakobo birivuga ngo uhereye umunsi Yakobo atambukira mu bintu vya Labani, uhereye uwo munsi impene ziwe zaciye zitangura kuvyara 3 4, intama ziwe gutyo nyene. Birivuga ngo aratunga Labani itunga rero ryinshi cyane, mugabo ntiyari katungishwa n'umugisha wiwe, yari katungishwa n'umugisha wa Yakobo. Gushika umunsi umwe Yakobo yabiravye ati uno mugabo ariko aramprofita ubushobozi bwose Imana yampaye, umugisha wose Imana yampaye, buga uri kurya uwundi muntu. Hama acaramwegera ati mviriza tuvugane, fumuma nkenyi mugabo zibizi wanje. Urazi ikintu yashaka hasketaraba, yashaka uwo mugisha ku buzima bwiwe, uronke aho wirekurira, uronke ivyo utungisha, uronke ivyo ukuza. Weri uwo munsi yafata intama nkenya akazimuha, agafata impene nkenya akazimuha. Bivuga ngo uheri uwo munsi uwo mugisha waciye wideplasa, urava ku bintu vya Labani ucuza ku bintu vya Yakobo. Bivuga ngo acatangura gutunga intama ziwe ziragwira, impene ziwe ziragwira, kuburyo abahungu ba Labani batawe kuvuga ati uyu mugabo aratwiba. Urazi aha kintu cyariko kirakora, umugisha wiwe yari karawubenefisha. Bari Imana naje nizeye ko umuntu wese umugisha wiwe uri mu buja, ukandamijwe n'undi muntu, uri gukorera undi muntu. Mvuze ba Farao ishobora kuba company ishobora kuba ka system, kuburyo umuntu yiro truva asaziye mu bintu kanaka, yari afise ingabire, yari afise umugisha w'Imana wari ku buzima bwiwe, mugabo niyigeza prospera, uwo mugisha niyigeza ugira umwikimazi. Kubera iki? Systeme yasanze yubatswe ahantu kanaka yisanze. Vuga ati iki ni gihe canje
cyo kujabuka